My lovely fans, Papa Regina Daniel in shock. Papa Regina Daniel eyes don see e back. The man no fit talk again o. Hey, hey. Papa Regina Daniel don weak. Dem don kpai the man spirit put for ground. Hey! Dem say if to say e let this man take cry, this man for cry for Regina Daniel. This man for cry for Regina Daniel. The man don weak. The man don weak. Una know say grandpapa, wetin he want na Regina Daniel. Una know say grandpapa don begin dey para. Sotey e don put police to arrest everybody arrestable. He don send arrest paper to Regina Daniel brother. Wan try to oppress and put fear for this family. According to wetin we dey hear, e don dey send backyard threatening. So grandpapa don dey try to put fear for this family body. The papa look up, he look ground. He say, "No, this matter no be matter of police." If he say make he still go carry police for this matter, e go be connection upon connection when he know say he no get. Money go begin dey talk wey he know say he no fit challenge grandpapa. Na Regina Daniel papa say no. This matter need to be judged in the customary courts. He need to carry am go their Igwe palace. He need to go lay complaint for there. Those are the only people when matter go tough, dem no go bring Bible, dem no go bring Quran. Dem go go carry juju come outside say, "Okay, if the matter don too hot, say this one say na lie, this one na true, put your hand, make you swear." And the person go get maybe like 1 month or 1 year wey dem go say, if you talk am say na lie, na true, after the person swear this juju, the person go kpai after 1 month or 1 year. So that is tradition, customary courts, which is, it's either you go there to say the truth or you let them judge it according to tradition. Regina Daniel papa look am say that place, e dey very hard to bribe. Because if you come dey doubt, dem go go carry juju come. Hey, person wey collect bribe, juju no send am o. Na im make dem say juju no know e owner, e go still kpai am. So Regina Daniel papa look am say na there be the only place when e go fit take challenge grandpapa. Na im papa Regina Daniel take carry matter go customary court o, go palace of their Igwe, dem go judge matter. As e sue dem go there, dem come call grandpapa, "Come o, your case don reach our hand. We want your presence." Na grandpapa say now im dey very busy. Dem get many things wey dem dey talk for Senate parliament right now. Im no fit come. Im go send im brother, make im brother go. Na grandpapa take send im junior brother. Na grandpapa junior brother take private jet, take private jet himself to Asaba. Una see am say Papa Regina Daniel take the best decision, because see am now, dem say make grandpapa brother come. Grandpapa send the brother now, he send am with private jet. All this kind one now, una say make Regina Daniel papa follow go drag case for court. Dem go just use money and connection take put Papa Regina Daniel for one corner. So before una come dey talk say why Regina Daniel no upgrade the papa, make I first give una the reason. The man refused to eat and drink anything from grandpapa. He no gree. According to am, he say anybody wey don eat and drink for grandpapa, he no go get voice to challenge that man. So he no wan be part of it. His daughter get work, his daughter dey earn. If his daughter wan help am, make he help am from her own hard-earned money, which Regina Daniel did. Regina Daniel was never a full-time housewife. So Regina Daniel na im dey use her own money dey help her papa, The papa refused to collect anything from grandpapa. Even car wey dem say e dash the man, the man reject the car. So, my lovely fans, na so grandpapa junior brother take jet himself o, use private jet land for Asaba. Na dem come go the customary court. As dem reach customary court, na Regina Daniel papa come dey tell dem everything wey happen, say the way it is now, he want the daughter make dem free am. Because grandpapa use the daughter do traditional marriage, a royal traditional marriage, wey e know say many things dey follow am. So now, it is time for the marriage to be cancelled because him own daughter is not ready anymore for this marriage. The daughter want to cancel the marriage. She said she cannot take it anymore. And na traditional marriage na dem do. Na im make him carry matter come put for here. Say make dem tell grandpapa say him daughter don confirm am now say she no do again. Make dem free, make grandpapa free am, make she for live her life. Say make dem free him daughter. Na there na grandpapa brother, junior brother, come tell dem for customary court say, see the kind marriage wey Regina Daniel do with grandpapa. Yeah. Dem say people wey dey customary court dey shock. The way the man take do, Papa Regina Daniel come weak. Na e come ask the man say, come ask dem say, wetin dey happen? Which kind of marriage be that? Na dem come explain marriage give Papa Regina Daniel well o. Because all those one wey dem dey talk since then, Papa Regina Daniel just wan believe say, okay, the marriage is marrying. But the man no know say the marriage is marrying than what he knows. Yes, so what he knows. Now, according to what they said, this marriage between grandpapa and our beautiful Regina Daniel, the junior brother explained to the customary court. The customary court explained to Regina Daniel father say, your daughter did a kind of covenant marriage, which is recognized traditionally. When a man have different kind of forces wey e surround am, wey be say the wife, if he do anything, the man go fall down. So the man have to back up himself. Now, make I explain am give una. If Regina Daniel mistakenly go sleep outside with another man, or Regina Daniel mistakenly date any man, or even like any man to the extent of thinking the other way round, grandpapa go fall down. The thing go affect grandpapa. Only Regina Daniel thought the thing go affect grandpapa. If Regina Daniel even do some kind of things wey be say as a married woman, if Regina Daniel even accept like money or property from another man, the thing go affect grandpapa. Because grandpapa get many forces wey e dey follow am. So all those things go affect grandpapa, and grandpapa enemy go kpai. So grandpapa need to protect the forces surrounding him. Traditionally, if Regina Daniel do any of these things, grandpapa enemy go kpai, according to their tradition. So for grandpapa to protect himself, he did this kind of traditional marriage whereby if the woman try am, instead of grandpapa to kpai, the woman go kpai. The thing go go back to the woman. So if Regina Daniel don dey think all those kind thing, the thing go come dey affect Regina Daniel enemy. The thing go dey affect Regina Daniel enemy. So instead of the thing to go strike grandpapa, all those things e go return to Regina Daniel enemy. Una dey see am? Now the worst part of the matter say, dem come tell grandpapa, my people, before I continue, make I first welcome una first o. This na Gossip Big TV. Abeg, if you dey watch my video, you never subscribe, do me a favor by subscribing to my YouTube channel and thumbs up for my video. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name. Inshallah. Amen. My people, I go put this video for una, make una hear one thing wey dem talk. Make una hear when dem dey warn, when dem dey tell Regina Daniel say make she no fear. Before then, I go put the video make una hear. So dem come tell grandpapa say this traditional marriage no only end, say grandpapa practically return the juju wey suppose to kpai grandpapa, return am back to Regina Daniel. So if Regina Daniel do any of these things, e go backfire to Regina Daniel. The signs and symptoms dem many wey e dey show, wey grandpapa go take know say Regina Daniel don do this thing. So grandpapa go step back and leave Regina Daniel make she confess. If she no confess, her enemy go kpeme. Una dey see am. The worst part of it wey come make Papa Regina Daniel come dey in shocking mood be say, as this thing be, after dem don use Regina Daniel swear all these things, dem come tell Regina Daniel say na only grandpapa get right to break the marriage. Regina Daniel cannot end the marriage on her own. Grandpapa need to say yes for the marriage to end. Say really they are over. Say this na wetin dem talk, and dem ask Regina Daniel, dem ask the mama, they agreed to it. Grandpapa say they cannot just wake up one morning, carry their loads go. If dem try am, it's either dem come back or im go go report to that juju. If im go report, dem go strike Regina Daniel, dem go even strike the mama enemy. Because two of them, na im dey there when dem do this initiation. Una dey see am now, Papa Regina Daniel, the man don dey para. Papa Regina Daniel say lie lie. He say solution must dey. Customary court cannot say it must be that. Solution must come out. Because he as a father, he no gree for this thing right from day one. And dem tell Papa Regina Daniel say, no be say dem just carry talk and say, Regina Daniel, if you leave your husband house, this go happen, that go happen. He say no. He say dem put juju, front of juju, and dem swear am. Say their Nwanyị Asaba even dey there, which is a very hot goddess. Wey Asaba people dey use say, wey dem dey call well well, Nwanyị Asaba. Dem say even dey there, many juju dey there, wey Regina Daniel swear. Dem say im mama dey there, Regina Daniel dey there. Dem ask them, and they agree to it. At this point, na beg dem need to beg grandpapa. If dem wan end that, Regina Daniel need to go and beg grandpapa say, make grandpapa let marriage end. She no do again. Wonder shall never end o. Dem say Papa Regina Daniel para. So Mama Regina Daniel sit down. Dem dey do all these things. This woman no talk. Hey, my people, make una listen o. Where the women dey tell Regina Daniel say, make una first listen, I go explain am give una. Nothing inside. Open. So understand. It's Christian. We take it to church. No, it's not true. That's all they present this and adjust all those things that are not right. Because with time, guess what? My people, una hear where the woman dey explain. The woman come dey tell Regina Daniel say the thing no be anything. It's like Christian. Say after this whole thing sef, dem go even fit still go church. Say e no mean anything. Because at this point, dem don dey explain, dey talk the consequences wey e go follow this marriage. Na there Regina Daniel come start to dey fear. Fear come catch the poor girl. Na small pikin. Hey, the girl come dey look im mama eye. Come dey look im mama, she dey fear. Na dem come begin dey explain give Regina Daniel say make she relax, say nothing dey. Una see am, dem convince this girl into doing it. At the very point of this marriage, this girl was afraid. E be like say her spirit don dey tell am say, "Sister, borrow leg, join your leg, run o." But Regina Daniel was looking up to the mother, which the mother still dey shake head say, "Go on, go on." And today, As I dey talk to una so, Regina Daniel have no right to leave grandpapa house. Regina Daniel have no right to date another man. Regina Daniel have no right to collect money from another man. Regina Daniel have no right for any man to buy am food. Regina Daniel have no right to admire a man sexually. Like, there are millions of law binding a little girl of this age, which the father is fighting hard to set the daughter free. Regina Daniel papa now say he no go gree. There must be a solution to this matter. They say the man still dey fight, dey find how to solve this matter. But for now, na wetin we don hear reach be this. But Papa Regina Daniel say, lie lie, there must be a solution. There must be a sacrifice. There must be something that need to be done. He will go down to the roots. The reason wey they say marry from your own tribe, na be this Regina Daniel own. Imagine say Regina Daniel is not from this tribe. Therefore, do Regina Daniel shege waka. But be that the father is also the same tribe with grandpapa. So now they don go into tradition. The man know the right place to go and the right thing to do. Na only that one be the God wey dey save Regina Daniel now. Say if papa dey alive, if papa no gree, papa say must go to the end of the root, and if papa also came from the same place with grandpapa. So the tradition is not strange to him, but the one wey grandpapa go do, na e strange to am. Say grandpapa return every evil wey Regina Daniel wan do. Instead of her to go affect grandpapa, e go affect Regina Daniel. My people, wonder shall never end o. Make una see where Regina Daniel mama end the daughter. And she was hearing everything. She carry the daughter, still give grandpapa. Even when Regina Daniel dey fear for wetin dem dey tell am, these women were still deceiving her that it is nothing, it is nothing. But today nko, make dem free Regina Daniel now. Grandpapa say he no dey free am. My people, make una leave una comment for the comment section. This na Gossip Big TV. Don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all. In Jesus' name, inshallah. Amen.